El bruxismo es un comportamiento donde los músculos de la masticación se contraen y esto ocurre cuando la persona se encuentra en estado de sueño o de vigilia. Estás en el canal de Jen por una sonrisa con sentido social. Ya sea apretar, rechinar los dientes o incluso morderse los labios, los cachetes, la mucosa interna de la cavidad oral o tan solo apretar los músculos, esto nos atrae efectos negativos como dolor en los músculos, en los dientes o desgastes dentales. Así que cualquier actividad que genere los músculos de la masticación es un comportamiento que está indicando que estás presente a esta patología. Ahora debemos diferenciar a qué tipo de bruxismo estamos presentes. Podemos encontrar bruxismos complejos o bruxismos que se pueden controlar y otros que no. También debemos diferenciar qué bruxismo estás presentando, si es el bruxismo de sueño o el bruxismo de vigilia. El bruxismo de sueño es cuando la persona está durmiendo y el bruxismo de vigilia es cuando estamos despiertos. Hoy podemos considerar que hay muchos casos durante el bruxismo de la vigilia. Esto nos puede generar más patologías y afectar así la cavidad oral, en específico los dientes. Este bruxismo está ligado más a factores psicológicos o estrés. También podemos señalar que otras patologías pueden ser el origen del bruxismo, como por ejemplo la apnea obstructiva del sueño. Es cuando la mandíbula se va un poco hacia adelante para poder dejar pasar aire y poder respirar. El bruxismo no lo tratamos, lo controlamos. Antes de iniciar un procedimiento frente al bruxismo, como anteriormente te lo he mencionado, debemos de saber a qué bruxismo nos estamos enfrentando, ya que podemos encontrar bruxismo acompañado de desgastes dentales, dolores articulares, y allí es donde tu odontólogo puede intervenir, ya sea que uses una placa oclusal, una férula oclusal, como también se conoce una placa miorrelajante. Esta es una de las más conocidas, más efectivas, que nos ayuda a proteger los dientes del bruxismo y a evitar un poco la compresión que se genera en la articulación. No necesariamente debes de tener una mala mordida para tener bruxismo. También hay personas que tienen una buena mordida, una buena oclusión y tienen esta patología. Cuando se tiene identificado qué tipo de bruxismo estás presentando, podemos iniciar la etapa de protección para así evitar efectos en tus dientes o los músculos de la masticación o incluso en la articulación temporomandibular. Quiero comentarles que cuando el bruxismo es acompañado de la articulación temporomandibular, debemos tener una interconsulta con otro especialista. Hay en algunos pacientes que podemos encontrar relación del bruxismo con la articulación temporomandibular. Así que allí es muy importante que debas utilizar la placa oclusal para que ella nos ayude a descomprimir un poco la presión que se genera en esa articulación. La placa oclusal debe de ser rígida, no debe de ser blanda, ya que esto nos causaría una sobreestimulación en los músculos. Lo que necesitamos es relajarlos, mas no sobrecargarlos. La placa oclusal es indicada para el bruxismo del sueño, no para el bruxismo de la vigilia, ya que es contraproducente tenerla por extensas horas en la cavidad oral. Esto nos puede generar alteraciones en la cavidad oral como una mordida abierta anterior bastante significativa. La indicación para el bruxismo de la vigilia, que es cuando se está despierto, es el uso de métodos o terapias comportamentales, que estas te ayudarán a crear una conciencia de que no debes rechinar los dientes ni apretarlos o apretar los músculos o morderte los cachetes. Así que si presentas alguno de estos síntomas como apretar los dientes, el chasquearlos o rechinarlos, te levantas y te sientes cansado en la mandíbula, tus músculos están tensos, apretados o tiesos, debes de consultar con tu odontólogo para que te haga una valoración y así te indique cuál es la patología que estás presentando, si estás enfrente de un bruxismo y qué métodos debes continuar para así controlar esa patología. Si te gustó este video, dale manito arriba, compártelo y si no te has suscrito te invito a que lo hagas.
No olvides que soy Jennifer Ríos y nos vemos en el próximo video.